So tá Máirt na hInide nó Máirt na Pancóg a teart níos, agus má tá duine bí geirí Pancóg a dhéanamh, seo mar dhéanamh tú é. So tá bhí gáil eil gogaí amháin é chur isteach. So gáil get the bug den sugar saw usage. Agus an pan a hew. So we've got Emma usage den pan, níl tú geirí olive oil na dhéanamh sin usage. Okay, so ten cup of wine báinnes dehan. Agus cup of wine plúr. Cai tú bhasca go maith. Ní gleice seo couple of seconds. Leis, tá pan a gáil go ré inis. Más ar a té. Níl tú geirí baiart imar ar fan. Leis, sin máscaí go deas an sin. Agus tá geirí circle bug deas a dhéanamh maithas. Níl tú geirí bheith tá geirí bheith deas éadrom an é níos trú na sin. Leis, tá 10 deas ar sin inis, so tá muid gáil flipáil. Agus bhí sin is deas stís a pan ar fáil beidir dhéhúmainte sul ar bhogmainte. So ag linn sin ag gáil tamailt bug eile. Agus an seo tá muid gáil sú bug a dhéanamh a maithas lemon. Grind sugar done. Sin is chuir isteach. Tá muid gáil get bug rum usage, get it in chef, céadhar. Agus get this dean seo. Tá muid deannaigh go mbeidh Pancóg haghaidh ar é. Da deas ar sin inis. So tá muid gáil é fóldal. É chur flata. Chur sin ar le 2 second. Tá muid gáil níos mó Emma chur deas a pan. Máirt leis an siúcar agus an codéile. Leis faoin an flambé. Leis the sauce deas ceanta gíonn seo. Agus sa dew get the bug den siúcra. Leis. Agus sin mar a dhéanamh tú Pancóg, bhain soltas.